Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Maako Sou da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Maako Sou da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Jiex liuz i ziex hnoi, Yesu aengx nzuonx Kaa^mbe^naa^um Mungv. Zuangx mienh haiz gorngv Yesu yiem biauv nyei, mienh camv haic gapv zunv daaih ziouc buangv biauv nzengc. Liemh gaengh ndaangc yaac maiv maaih dorngx kungx. Yesu zunh doz bun zuangx mienh muangx wuov zanc, maaih biei dauh mienh gaeng dauh butv baengc mbai mienh daaih lorz Yesu. Mv baac mienh camv haic, maiv noic duqv baengc mienh taux Yesu nyei nza'hmien. Ninh mbuo ziouc caeqv tong biauv-ngorh doix ziangx Yesu yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic. Caeqv tong mingh, ninh mbuo ziouc zorqv baengc mienh bueix jienv jiuc bungx njiec. Yesu buatc naaiv deix mienh sienx duqv longx, ninh ziouc mbuox butv baengc mbai mienh, Dorn aac, meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng zueiz jienv wuov, yiem hnyouv hnamv, Naaiv dauh mienh fungc hnangv naaiv nor gorngv laeh? Ninh kungx gorngv ki Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh guangc duqv mienh nyei zuiz. Yesu liemh zeih hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, ninh ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo nyei hnyouv weic haaix diuc hnangv naaiv nor hnamv? Mbuox baengc mbai mienh, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Fai jiez sin daaih dorh jienv meih nyei jiuc mingh aqv. Naaiv deix i joux waac, haaix joux gauh heix duqv gorngv? Mv baac yie oix bun meih mbuo hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem naaiv baamh gen maaih hatc maaz guangc zuiz. Ninh ziouc mbuox naaic dauh butv baengc mbai nyei mienh, Yie mbuox meih, jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv aqv. Zuangx mienh mangc jienv wuov zanc, naaiv dauh mienh liemh zeih jiez sin daaih, dorh jienv ninh nyei jiuc cuotv mi'aqv. Ninh mbuo yietc zungv mbuoqc horngh haic, ziouc ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo gengh maiv buatc jiex naaiv nyungc sic. Sienx Ging-Sou gorngv, zuangx gengh sienx nyei, Maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz naaiv douc Ging-Sou doqc jiex daaih. Jangx jienv yiem ndaangc wuov nzunc, mbuo juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou yaac juangc naaiv douc Ging-Sou. Yiem wuov nzunc mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoc dauh se gorngv dorh mienh taux Ziouv. Ih hnoi, bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mbuo juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh gauh longc jienv jiex. Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu zorc longx yietc dauh butv baengc-mbai nyei mienh. Liuz mbuo buatc maaih biei dauh mienh gaeng dauh butv baengc-mbai mienh daaih buangh Ziouv Yesu. Naaiv dauh baengc-mbai mienh horpc zuqc ninh qiemx zuqc jiex, gauh longc jienv jiex nyei, se ninh nyei baengc duqv zorc longx. Mv baac jiez gorn, Ziouv Yesu maiv hnangv naaic zoux. Ziouv Yesu gorngv, Dorn aac, meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv njaaux taux mbuo, gauh longc jienv jiex se maiv zeiz mbuo nyei sin zaangc duqv wangc siangx. Mbuo nyei sin zaangc duqv maaih kuh yiem. Daaux nzuonx, gauh longc jienv jiex nyei se mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo zipv duqv Ziouv ceix bun yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc dauh gorngv taux gauh longc jienv jiex. Da'yietv se mbuo duqv hiuv taux Ziouv. Yiem naaiv douc Ging-Sou bun mbuo hiuv, naaiv dauh butv baengc-mbai mienh caux naaiv deix biei laanh mienh gaeng ninh daaih buangh Ziouv Yesu, ndaangc jiex ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu ndaangc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic caux zorc longx camv nyungc baengc, Ziouv Yesu nyei mengh sing gormx camv norm deic-bung. Weic naaiv, naaiv dauh butv baengc-mbai mienh caux naaiv deix biei laanh mienh gaeng ninh daaih buangh Ziouv Yesu naaiv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu haih zorc longx. Ninh mbuo hiuv nyei maiv zeiz dingh njiec yiem naaic. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu aengx nzuonx Kaa^mbe^naa^um Mungv, aengx hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu yiem biauv nyei. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih gaeng jienv naaiv dauh butv baengc-mbai mienh cuotv jauv mingh buangh Ziouv Yesu. Hiuv Ziouv se jaaix haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Ziouv nyei bou, Baulo, dongh maiv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu Giduc, maiv gaengh duqv hiuv taux Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc, Baulo zoux doqc yietc zungv sienx Yesu Giduc nyei mienh. Baulo se benx yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh, zoux hlo nyei mienh, butv zoih nyei mienh, maaih mengh dauh longx nyei mienh, duqv mienh taaih nyei mienh. Mv baac njiec nqaang duqv buangh Ziouv Yesu Giduc, duqv hiuv Ziouv Yesu Giduc, Baulo ziouc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu Giduc, yaac fungx ninh nyei maengc fu-sux Ziouv. Weic Ziouv Yesu nyei mbuox, weic Ziouv nyei kuv fienx, Baulo zuqc siouc kouv, zuqc wuon jienv loh nyei ziangh hoc, Baulo orn hnyouv taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang, yaac fih hnangv nyei orn hnyouv taux mbuo ih zanc dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, bun mbuo buatc taux duqv hiuv taux Ziouv Yesu Giduc naaiv se ndongc haaix jaaix, ndongc haaix maaih jaax-zinh, ndongc haaix nyei longc jienv. Baulo gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang, yiem da'7 mingh taux da'8 yiemc, Zinh ndaangc yie funx ziqc zinh nyei. Ih zanc yie weic Giduc funx maiv ziqc zinh aqv. Yie funx nyungc-nyungc se maiv ziqc zinh weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex nyei wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Baulo bun mbuo buatc taux mbuo duqv hiuv taux Ziouv Yesu Giduc naaiv se za'gengh jaaix haic, za'gengh maaih jaax-zinh haic, za'gengh longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv hiuv taux Ziouv Yesu Giduc naaiv se maiv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic, maiv zeiz mbuo ganh nyei cong-mengh. Ndaangc jiex se Ziouv hnamv mbuo, Ziouv daaih lorz mbuo. Nyeic daaih se maaih Ziouv nyei kuv bou, doic jiex doic ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx. Taux ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv gitv lungh ndiev, mbuo cingx hiuv duqv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh. Se dongh ih zanc mbuo hiuv naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc aqv, se Tin-Hungh njiec baamh gen daaih benx baamh mienh, oix zorc longx mbuo, oix guangc mbuo nyei zuiz, oix njoux mbuo. Weic naaiv, Se gorngv mbuo hiuv taux Ziouv Yesu Giduc naaiv se benx jaaix haic, gaanv gaanv zipv daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac sienx kaux ninh. Maiv zuqc mingh lorz ganh dauh aqv, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh maiv zeiz ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux naaic norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux, cuotv liuz mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc. Weic zuqc Ziouv Yesu Giduc se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Weic naaiv, se gorngv mbuo hiuv taux Ziouv Yesu Giduc, maiv dungx bungx ndortv. Zipv Yesu Giduc daaih zoux mbuo ganh nyei Njoux Ziouv, liuz aengx mingh zunh mbuox ganh dauh, bun ganh dauh yaac hiuv Ziouv Yesu Giduc, zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, zipv duqv yietc liuz nyei maengc hnangv mbuo duqv zipv nor. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor zoux, mbuo se benx yietc dauh kuv bou, maiv maaih dorngx nqemh nyei bou, dongh Ziouv daaih wuov norm ziangh hoc mbuo nyei zingh nyeic za'gengh nzorngh nzorngh yiem wuov tin-dorngh. Da'nyeic ginc, mbuo nyei maengc gauh longc jienv jiex, maiv daan kungx hiuv taux Ziouv hnangv, mbuo yaac oix zuqc aengx duqv buangh Ziouv. Yiem mbuo doqc jiex daaih naaiv douc Ging-Sou, bun mbuo hiuv naaiv dauh butv baengc-mbaai mienh caux naaiv deix biei laanh mienh gaeng naaiv dauh baengc-mbaai mienh, ninh mbuo oix duqv buangh Ziouv za'gengh aqc haic. Mv baac ninh mbuo oix zuqc lorz za'eix buangh duqv Ziouv. Weic zuqc se gorngv maiv duqv buangh Ziouv Yesu, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei maiv haih duqv mbenc sung. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic haih buangh duqv Ziouv. Ging-Sou bun mbuo hiuv, Ziouv Yesu yiem wuov norm biauv zunh doz, mienh buangv nzengc, liemh yiem gaengh ndaangc yaac maiv maaih dorngx kungx. Hnangv naaic, ninh mbuo cingx gaeng naaiv dauh butv baengc-mbaai mienh faaux wuov ngaaic biauv mingh, caeqv tong biauv-ngorh, bun naaiv dauh butv baengc-mbaai mienh bueix jienv ninh nyei jiuc. Liuz ninh mbuo ziouc longc hlaang nyatv jienv, maanc-maanc bungx naaiv dauh mienh njiec Ziouv Yesu nyei nza'hmien, weic bun naaiv dauh qiemx zuqc nyei mienh, weic bun naaiv dauh butv baengc-mbaai nyei mienh haih duqv buangh Ziouv. Liuz ziouc duqv Ziouv Yesu korv-lienh. Ziouv Yesu ziouc guangc nqoi naaiv dauh baengc-mbaai mienh nyei zuiz, yaac zorc longx dongh ninh butv nyei baengc. Jiex naaiv douc Ging-Sou, mbuo buatc taux naaiv dauh butv baengc-mbaai mienh oix duqv buangh Ziouv za'gengh maiv zeiz hungh haic. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih zanc mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maiv zeiz butv baengc-mbaai hnangv Ging-Sou gorngv naaiv dauh mienh nor. Mv baac mbuo qiemx zuqc Ziouv hnangv naaiv dauh butv baengc-mbaai mienh qiemx zuqc Ziouv nor. Mbuo qiemx zuqc Ziouv zorc longx mbuo nyei hnyouv, qiemx zuqc Ziouv zorc longx mbuo hnamv nyei jauv, qiemx zuqc Ziouv zorc longx mbuo nzuih gorngv nyei waac. Hnangv yiem Nzungh Nangv Sou 63 gorngv, Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei nzuih baengx gorngv haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei buoz zoux haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei zaux mingh haaix ndau? Lungh Zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih. Ziouv ziouc hiuv duqv mbuo mangc haaix nyungc. Ziouv hiuv duqv mbuo muangx haaix nyungc. Ziouv hiuv duqv mbuo nyei nzuih baengx gorngv haaix nyungc. Ziouv hiuv duqv mbuo nyei buoz zoux haaix nyungc, zaux mingh haaix ndau. Weic naaiv, mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc za'gengh duqv buangh Ziouv, weic bun Ziouv zorc longx mbuo. Hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor haih duqv buangh Ziouv? Se mbuo haiz liuz Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox liuz, mbuo oix zuqc sienx ninh, zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, fungx mbuo nyei maengc hnangv ndaang nyei ga'naaiv ziec bun Ziouv nor, dongh maaih maengc nyei, dongh Ziouv a'hneiv nyei, bun Ziouv goiv mbuo nyei maengc yiem loz benx siang daaih. Ih zanc mbuo maiv haih duqv buangh Ziouv hmien doic hmien. Mbuo maiv haih longc mbuo orqv sin nyei m'zing haih mangc duqv buatc Ziouv. Gorngv hnangv naaic, maiv zeiz mbuo maiv haih buangh duqv Ziouv aqv. Mbuo jangx zuqc Ziouv nyei bou, Baulo. Ninh duqv buangh Ziouv Yesu Giduc se dongh orqv sin nyei m'zing mbuov mingh. Weic naaiv, Ziouv nyei bou, Baulo, longc hnyouv nyei m'zing duqv buangh Ziouv, longc sienx fim duqv buangh Ziouv Yesu. Liuz yiem duqv buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Baulo nyei maengc ziouc duqv goiv yienc. Yiem zoux doqc sienx Yesu nyei mienh, tiuv jiex mingh zunh gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ih jaax hnoi mbuo yaac haih longc hnyouv nyei m'zing duqv buangh Ziouv. Mbuo yaac haih longc sienx fim duqv buangh Ziouv. Liuz mbuo nyei maengc yaac haih goiv yienc hnangv Ziouv nyei bou Baulo nor, yiem dongh maiv benx nyei maengc tiuv jiex ziangh horngh nyei maengc, yiem dongh haih zuqc daic nyei maengc tiuv jiex duqv yietc liuz nyei maengc. Ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev maaih camv mienh maiv benx gau. Yiem naaiv lungh ndiev zungv nqemh guangc ninh mbuo. Camv mienh weic in nyei jauv hoic, weic diuv nyei jauv hoic, weic ndouv zinh nyei jauv hoic ninh mbuo baaic jaa-dingh. Ninh mbuo ziangh nyei mv baac hnangv la'fapv nor, maiv maaih yietc deix jaax-zinh. Mv baac se gorngv ninh mbuo nyei maengc duqv buangh Ziouv, duqv Ziouv zorc longx ninh mbuo, duqv Ziouv goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei maengc ziouc maaih jaax-zinh faaux daaih. Naaiv bun mbuo buatc taux yietc dauh mienh duqv buangh Ziouv se za'gengh longc jienv haic. Hnangv naaic, zaah mangc taux mbuo nyei maengc, mangc gaax mbuo duqv buangh Ziouv maiv gaengh, duqv Ziouv zorc longx mbuo maiv gaengh, duqv Ziouv goiv yienc mbuo maiv gaengh oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Haaix dauh zeiv lungh caux zeiv koiv, zeiv mbong daaih caux lungh ndiev ndau-beih, haaix dauh zeiv cuotv naaiv norm mba'hnoi, la'caux leiz se benx yietc doic. Maiv duqv mbuoqc domh hatc maaz nyei fai? Yehowa naaiv norm mbuoqc longx haic. Ninh ganh zeiv maanc muotc cuotv daaih, norm-norm ziangh maengc benx Ziouv nyei. Mbuo nyei maengc Ziouv Tin-Hungh dorh jauv, weic korv-lienh diuc Ziouv Yesu, cingx zuqc dingc yiem Go^laa^go^taa, weic yie lingh wuonh leiz nduqc daaih. Meih mbuo yie duqv hnamv taux nyei fai? Ziouv Tin-Hungh siang-yiem yie hnyouv mbuox, weic zuqc yie mbuo zoux waaic nyei sic, mv baac Ziouv zanc-zanc guangc zuiz bun. Haaix zanc njien-youh Ziouv la'kuqv Ziouv, zoux bun ganh leiz gox Tin-Hungh, mbuo zoux bun mbuo nyei lungh zaangc Diex zuqc youc nzauh caux hnyouv maiv hengx. Haaix zanc kouv naanc heuc taux Tin-Hungh, gueic njiec ndau daux gaux tov baengh orn, dongh naaiv aqv baamh mienh nyei fiem-fim. Mbuo aengx jiez gorn baaux yiem guaix njiec oc. Mbuo lomh nzoih souv jienv laaix baaux diuh nzung jangx taux Ziouv Yesu haih korv-lienh mbuo. Haaix dauh zeiv lungh caux zeiv koiv, zeiv mbong daaih caux lungh ndiev ndau-beih, haaix dauh zeiv cuotv naaiv norm mba'hnoi, la'caux leiz se benx yietc doic. Maiv duqv mbuoqc domh hatc maaz nyei fai? taux hnyouv maiv henv. Haaix zanc kouv naanc heuc taux Tin-Hungh, gueic njiec ndau daux gaux tov baengh orn. Dongh naaiv aqv, baamh mienh nyei fiem-fim, mv baac Ziouv corc buangh zuiz bun. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung se yiem 99 Nzung Nangv Sou, Ziouv Zanc-Zanc Guangc Zuiz Bun. Taux naaiv, mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc. Yietc dauh mienh nyei maengc gauh longc jienv jiex maiv zeiz kungx hiuv taux Ziouv hnangv, yaac maiv zeiz duqv buangh Ziouv hnangv. Aengx gauh longc jienv jiex se duqv Ziouv guangc nqoi zuiz. Yiem jiez gorn mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Naaiv dauh butv baengc mbaaih mienh duqv buangh Ziouv. Ei mbuo baamh mienh mangc nor, ninh gauh qiemx jiex nyei, fai gauh longc jienv jiex nyei, se duqv Ziouv zorc longx ninh nyei baengc. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou jiex daaih, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv, Ziouv Yesu guangc nqoi ninh nyei zuiz ndaangc. Ziouv Yesu maiv zeiz tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc mbaaih baengc ndaangc. Se gorngv Ziouv Yesu kungx tengx naaiv dauh baengc mbaaih mienh zorc longx ninh nyei baengc, mv baac maiv guangc nqoi ninh nyei zuiz, maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh nyei fai? Yie sienx gorngv maaih camv mienh oix dau gorngv maaih nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv yietc diuc. Mbuo nyei maengc naaiv ziangh yiem naaiv baamh gen ziex ziepc hnyangx hnangv, mbuo oix jiex seix mingh. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv, mbuo se benx ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Liuz mbuo oix zuov jienv nzuonx taux mbuo ganh nyei loz-dorngx, se yiem wuov tin-dorngh, yietc norm guoqv domh ndaanc maiv haih dongz nyei guoqv. Weic naaiv, mbuo nyei maengc gauh longc jienv jiex se yiem da'nyeic seix, maiv zeiz yiem ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv seix. Gauh longc jienv jiex mbuo nyei maengc duqv Ziouv guangc nqoi zuiz, duqv caux Ziouv horpc hnyouv, da'nyeic seix mbuo duqv caux Ziouv yiem. Maiv zeiz kungx yiem naaiv seix duqv Ziouv zorc longx, mv baac zuiz maiv duqv guangc. Da'nyeic seix zuqc mingh yiem wuov deic nyuoqc. Yiem Ging-Sou gorngv naaiv dauh butv baengc mbaaih mienh, gauh longc jienv jiex bun ninh nyei maengc se duqv Ziouv guangc nqoi zuiz bun ninh, maiv zeiz kungx tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc hnangv. Se gorngv Ziouv Yesu maiv tengx ninh guangc nqoi zuiz, kungx tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc mbaaih, ninh aengx ziangh duqv ziex ziepc hnyangx hnangv, yaac jiex seix mingh ni. Hnangv naaic, yiem da'nyeic wuov seix naaiv dauh baengc mienh oix zuqc hnangv haaix? Ninh nyei orv sin wuov seix duqv Ziouv zorc longx, duqv njien-youh, duqv baengh orn. Mv baac yiem da'nyeic seix zuqc mingh yiem wuov deic nyuoqc, weic zuqc ninh benx zuiz-mienh, ninh nyei zuiz maiv gaengh duqv Ziouv Yesu guangc. Ninh maiv gaengh duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, dongh ninh nyei baengc duqv zorc longx, maaih jaax-zinh ndongc ninh nyei zuiz duqv Ziouv guangc nqoi nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv bun mbuo buatc taux yietc dauh mienh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc, duqv Ziouv guangc nqoi mbuo nyei zuiz se gauh longc jienv jiex mbuo nyei baengc duqv zorc longx. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo maiv haih biaux nduqc dongh mbuo caqv-bouc zoux zuiz nyei jauv. Mbuo maaih nouz mienh, mbuo maaih bieqc hnyouv dorngc mienh, mbuo maaih laaic mienh, mbuo maaih weic mbuo zoux bun mienh ndiqv zuqc ndorpc. Mbuo maaih m'zing mangc dorngc nyei jauv, mbuo maaih hanc nyei jauv, mbuo maaih m'normh muangx dorngc nyei waac. Mbuo maaih camv nyungc dorngc mbuo nyei diex maac, dorngc mbuo nyei dorn-jueiv, dorngc mbuo nyei gorx-youz. Maiv daan mbuoqc naaiv, mbuo aengx maaih camv nyungc gau dorngc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv zoux ei Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac donv hnangv naaiv, mv baac mbuo zoux hnangv wuov. Weic naaiv, mbuo zanc-zanc benx zuiz-mienh. Mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv, zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv guangc zuiz bun mbuo. Ziouv nyei sai-gorx, Yo^han, kuinx taux mbuo. Yo^han gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Weic naaiv, maiv dungx hnamv gorngv mbuo se benx kuv mienh. Yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo qiemx zuqc Ziouv guangc zuiz bun mbuo. Hnangv naaic, Oix zuqc maaih daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong zanc-zanc. Haaix zanc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz ndaangc. Liuz Tin-Hungh ziouc ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih, duqv caux Ziouv bungx laangc nyei jiu tong. Wuov zanc, mbuo nyei maengc ziouc duqv baengh orn, ziouc duqv njien-youh, ziouc duqv Ziouv caux mbuo yiem, ziouc duqv Ziouv haiz, Ziouv zipv, yaac dau mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv naaic, mbuo nyei maengc gauh longc jienv jiex, se mbuo hiuv Ziouv, buangh Ziouv, duqv Ziouv guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv.